Zülay kızım, şu kalın örtüyü de koy. Geceleri ayaz olur, üşümeyiz. Hayma ana. O soysuz Moğolların cenderesine biz de düştük. Obamıza türlü baskınlar ederlerdi. Bize gün yüzü göstermediler. Acımadan ailemi katletti o kanı bozuklar. Ömrümce onlardan nefret ettim. Allah şerlerinden muhafaza etsin. Sen de nice cefa çekmişsin kızım. Allah ailenin mekanını cennet eylesin. Yaşadıkların kolay şeyler değil. Amin. Gayrı Moğollarla cebelleşmek pek güçtür. Allah'ım Ertuğrul Bey'in de devletimizin de yardımcısı olsun. Amin kızım. Amin. Bir belayı def ettikçe öbür bela baş gösterir. Bu köpek musibetini başımızdan def ettik derken şimdi de Noyan soysuzu başımıza musallat olmuştur. Allah yardımcımız olsun. Demek ki yeni bir musibet kapımıza dayanmıştır. Temkinli olmak zorundayız. Biz bir olup düşmanın karşısında dik durursak yıkılmayız evelallah. İnşallah kızım. İnşallah. Allah'ım sen bize yardımcı ol. Hamse, Abdurrahman ve Oğuz'u da yanına alasın. Yanına 5 tane alma. Noyan bu gece Anlı Pazar'da kalacak. Emrin olur beyim. Beni otağında misafir etmeyecek misin Ertuğrul? Bizde gelene git denmez Noyan. Anlı Pazar'da misafirim olacaksın. Ne vakit çıkacağız? Ne edeceğimizi sabah öğrenirsin Noyan. Bu ne demektir Ertuğrul? Sultanına elçilik etmeyecek misin? Hamse. Başına bir hal gelmeden Noyan'ı sağ salim obamdan götüresin. İndirik diyeceğim budur.
Noyan. Sen benim soframı paylaşmazken vakti geldiğinde kokuşmuş devletinizi, köklü topraklarınızı, hatta al yanaklı avratlarınızı nasıl paylaşacaksın ha? Ne olacak Baroğlan? Niye durdun? Yoksa içindeki kutlu kini de paylaşmak istemezsin ha? Vakti gelecek Noyan. Vakti gelecek. Vakti geldiğinde de senin o yılan dilini keseceğim. Sana vakti geldiğinde ne olacağını söyleyeyim mi çok Baroğlan? Vakti geldiğinde kayın ağaçlarında gizli ruhlar bir bir ortaya çıkacak. Ruhların çığlıklarıyla anıran atlarınızın sesleri boğulacak. Babasının kanıyla ellerini yıkayan sultanınız Gıyasettin öyle hatalar yapacak ki önce sarayını sonra cariyelerini benimle paylaşmak zorunda kalacak. Sonra buraya gelecek. Ertuğrul'un kurduğu düzeni başına yıkacak. Otağının gölgesinde ateş bile kavrulacak. Hem de 7 göbek atasıyla birlikte. Dökürler. Avşarlar. Kılıklar. Dodurgalılar. Çavdarlar. Nicesinin kaçacak yeri kalmayacak. Tengri Dağı'nın yamaçlarında başlayan yazgılarına oynayacaklar. Hepsi ibrikli testi gibi önümde dizilip çizmelerimi öpecekler. Kayılara gelince çizmelerimi öpmekle kalmayacaklar. Onlara ölümün kara yazgısına tattıracağım. Ertuğrul'un 7 göbek atasının derisini yüzüp onların derisinden kendime kutlu bir otağı yapacağım. Evvela Noyan, beyimin çürük etinde açtığı delikleri yanmamak için itlerinin derisini yüzesin. Senin çürümüş, kokmuş etinin derisinden beyim çizmesi de tavanları yapmaz. Gülsün Noyan, gülsün hele. Salkın salkın, can yerleri estiğinde Noyan. Sakalıma sayılmış öttüğünde. Bedevi atlar sahibini görüp geçmediğinde. Sakalı uzun yabancı bağırınca. Akkaralı seçildiği sırada. Kalabalık Oğuz'un gelini, kızı, cenk için, hürriyet için süslendiği sırada. Göğsü güzel, kaba dağlara, gün deyince. Yiğitler, kahramanlar birbirine karıştığında. Allah'ın gazabı Noyan, senin üzerine olacak. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Sen atalarının masallarına sığınmaya devam et bakalım. Ben buraya masal anlatmaya değil, destan yazmaya geldim, destan. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Sultanımız seni Moğol cehennemine göndermek ister beyim. Lakin Noyan iti yanımızda oldukça yolumuz tekinsiz olacaktır. Sultanımız senin Noyan'la kanlı bıçaklı olduğunu bilir beyim.
Niye bile göre seni onunla elçi diye gönderme tehlikesini göze alır ki? Oy savcım. Hele Meres. Yürüyen de yiğit, endamlı olacak o. At binen de yurtlar aşacak o. Pusatlanınca nam salacak o. Atam Oğuz gibi, kurt bakışlı, gök yüzlü o. Oğul. Sultanın verdiği elçilik vazifesi de nedir böyle? Mühim bir hadisedir ana. Ertuğrul Bey'i hiç böyle düşünceli görmemiştim. Acının biri bitmeden biri gelir Hülat Bey. Alpleri, yiğitleri şehit olmuştur. Ali Hatun'un acısı yüreğine dağılmıştır. Hatun'un yasını tutamadan boğulanlar. Ahmet kardeş, ardından muayeneti çıkıp geldi. Evlatları, üç aslan gibi yiğidi amanasız kaldı. Elbet beyimiz bir karar verecektir. Verdiğinde de cihan yıkılsa yerine getirecektir evelallah. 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 Hatırlar mısın ana? Babaya Halime'mi getirdiğim vakit Halep'e bir elçilik vazifesi çıkmıştı. Şimdi Halime'm yok. Yine bir elçilik vazifesi çıktı. Ona giderim ana. Hatırlarım. Hatırlamaz olur muyum hiç? Vazife mühimdir de oğul. Bu Noyan denen iblisle Moğol Hanı'nın yanına gitmek. Başına ne gelir, nasıl belalar açılır bilmeyiz. Baba, bizi bırakıp gidecek misin? Yokluğunda biz ne yaparız? Ben büyüğüm. Ama savcı ne yapar? Osman ne yapar? Bak,
Ertuğrul'um. Şimdi madem Ertuğrul elçi olarak Ögeday'ın huzuruna varacak, o vakit bu kararı Ögeday'ın ağzından bizzat duyacak. O vakit biz bu cengi pusatımız kan kusmadan kazanırız. Sana gelince adam, benim bu topraklardaki gözüm kulağım sensin. İçindeki dişi kuşu uyandırasın artık. Ki Ertuğrul'un evlatlarının anası Haymen'in gönlünde taht kurasın. Ne Ertuğrul ne de ailesi senin kim olduğunu bilmemeli. Ta ki biz amacımıza ulaşana dek. Ya Ertuğrul Ögeday'a biat etmezse? O vakit beşiğindeki evladı Osman dahil hepsi ölür. Pusatı keskin. Yüreğin Tengri Dağı'nın eteklerindeki kar gibi yumuşak olsun alan koy. Belli ki devletin kaderi yine bizim üzerimizdeki vazifeye bağlıdır. Kimsenin kılına zeval vermeden bu vazifeyi yerine getirmemiz icap eder. Yarın sabah Ögeday Han'a gitmek için yola koyulacağız. Turgut, Bamsı ve Alpler benimle birlikte gelecek. Eyvallah beyim. Kale sana emanettir Günalp Bey. Eyvallah beyim. Obayla Hanlı Pazar'dan da sen mesulsün artık bey. Doruk beyimindir. Herkes gözünü kulağını dört açacak. Gelen giden her kimse, herkesi, her obayı iyice yoklayın. Kimdir, necidir, iyice öğren. Noyan bir kez dönmüştür. Her köşeye casuslarını yerleştireceğinden şüphe ederim. Bu kara günlerimizin üstüne bir de böyle çetin bir vazifeye gideriz. Allah yar ve yardımcımız olsun beyim. Amin durunuz. Devletimiz için gerekirse en kara günümüzde bağrımıza taş basar, yine yollara revan oluruz. Biz bu kutlu yolda kavimden, kardeşlerimizden ayrı düştük. Yeri gelince de yardan, obadan, otağdan vazgeçmemiz icap eder. Devlet payidar olmadıktan sonra, yurdumuz mamur olmadıktan sonra, bizim, obalarımızın, evlatlarımızın ne ehemmiyeti var? Yeter ki devlet var olsun. Yeter ki yurdumuz sağ olsun. Yeter ki sancağımız hür olsun. Bu kutlu yola başımızı koymak bizim için anca şereftir. Savcım.
evladımızın canına can gelmiştir. Hem sana ne diyeceğim? Sen bu obanın beyi değil misin? Beyler hiç çılgınlık gösterir mi? Buyruk senindir baba. Sen çetin bir vazife yoluna gidersin. Benim de vazifem kardeşlerime sahip çıkmaktır. Ey maşallah benim yiğidim. Evvela Allah'a, sonra nenenle Sugay Hatun'a emanetsiniz yiğidim. Şimdi gayrı yiğit bir bey olduğunu göstermenin vaktidir gündüzüm. Benim yokluğumda, kardeşlerim de obada sana emanettir. Ben yokken bu obanın beyi sensin. Buyruk senindir beyim. Ey maşallah benim yiğidime. Sen tasalanmayasın yiğidim. Sugay Hatun'la biz elimizden geleni ardımıza koymayız. Sağ olasınız hanım. Gayrı onlara bakmaktan, koruyup kollamaktan daha mühim işimiz yoktur. Gözün arkada kalmasın Ertuğrul Bey. Eyvallah Sugay Hatun. Bana müsaade hanım. Allah'a emanet. Ertuğrul. Temkinli olasın. O soysuz Noyan'ın ne edeceği belli olmaz. Müşteri olasın ana. Ölmeyip buralara kadar geldiyse mutlaka Zayıf Hanım'ı kollayacaktır. Ona bu imkanı vermeyeceğim. Evelallah oğlum. Bir de bu musibeti başımıza bela etmeyelim. Tez vakitte gidip sağ salim dönersiniz inşallah. Allah'ın izniyle döneceğim ana. Siz ovada göç hazırlıklarına başlayasınız. Gayrı göç için hiçbir mani kalmamıştır. İnşallah yiğidim. Ben bacılarla bütün hazırlıkları tamam ederim. Efendim, haberciniz geldi. Al hemen içeri. Umarım güzel haberlerim vardır. Noyan Ertuğrul'un hanında kalıyor efendim. Büyük ihtimalle Ertuğrul'la beraber yola çıkacaklar. İşte bu çok güzel bir haber. Noyan Ögeday'ın hem en iyi komutanı hem de elçisi. Noyan ölürse Ögeday Selçuklu'yu bitirir. Öyle büyük bir yangın çıkaracağız ki Selçuklu'yu, Ertuğrul'u ve Anadolu'daki bütün Türkleri yakıp küle çevirecek. Derhal adamları toplayın yola çıkıyoruz. Bizzat ben de geleceğim. Ceylan gözlü. Vefakar hatun. Ecel atına binip de görünmez diyarlara göçtü. Bilirim. Ecel vakti ermeyince kimse ölmez. Giden geri dönmez. Lakin yokluğun çok zor gelir Halime. Söylerim. Lakin içimin yangınını anlatamam. Ağrımın nasıl yandığını bir ben, bir de Rabbim bilir.
Deniz. İnsanlar yarımdır. Evlenince tamamlanır diye buyurur ya. Ben seninle tamamlanmıştım. Şimdi yarım kaldım. Şimdi çetin, ateşli bir yola düşerim. Beni hep sen uğurlar. Ardından dualar ederdin. Geçmişin izlerini gönlünden söküp atmışsın Turgut. Karşımda gergin bir yay görürüm. Babamıza, sevdiklerimize çektirdiğin acılar. Uzatımızı bilir Noyan. Tıpkı eski günlerdeki gibi ha Ertuğrul. Hiçbir şey eskisi gibi değil Noyan. Doğru. Sen gün doğduğuyla Sungur'un kuyruğuna takılan sümüklü olan değilsin. Ben de Erzurum'un başına bela olmaya gelen Noyan değilim. Şimdi karşında nicedir canını verdiğin devletinin hamisi dur. Her vakit pusatımdan nasibini alan zavallı bir Moğol iti görürüm Noyan. Devletime tasallut etmeye kalkan diğerleri gibi kelleni alacağım vakti bekle. Bir vakitler yollarını boynuna geçirdiğim Emir Saadettin gibi mi alacaksın kellemi Ertuğrul? Şimdi tasmamı Sultan'ın Gıyasettin'in boynuna geçirdiğimi bilmez misin? Türk'ü esir etmeye hiçbir vakit gücünüz yetmeyecek. Ah Ertuğrul ah. Ögeday Han'ın huzuruna çıktığın vakit cihanın kapılarının sana açıldığını göreceksin. Şimdi çakallarınla beni iyi dinleyesin Noyan. Yolda benim korumam altında olacaksın. Seni sağ salim Ögeday Han'a götürmek benim vazifemdir. Bunun için canımı vermekten imtina etmeyeceğimi bilesin. Lakin yine bilesin ki eğer yolda alplerime ilişmeye tevessül edersen sana kan kustururum. Bu topraklara dökülecek bir damla kanı Ögeday'ın ordusuna davetiye çıkar. Bela geliyorsa kaçmak değil, üstüne gidip ezip geçmek bize yakışır Noyan. Attığın her adımı takip edeceğim. Madem canım sana emanet, eyvallah. Yola koyulalım. Bunlar Han'ı Ögeday Han'ı bekletmek bize yaraşmaz. Haydi Alpre. Hayrola Anla Hatun? O elindekiler ne içindir? Hem Ertuğrul Bey'in evlatları için hem de obada ihtiyacı olan çocuklar varsa diye getirdim Sugaya Hatun. Çocukları sevindirmek mühimdir. İyi düşünmüşsün Hatun. Öyledir tabii. Senin Moğollara karşı kinin nedendir Anla Hatun? Moğollar evlatlarımı katlettiler.
acısı nedir iyi bilirim. Takati pek güçtür. Ben de Osman sayesinde evladımın acısını dindirmeye çalışırım. O soysuz Moğollar benim de ailemde herkese kıydı. Köyümdeki nice balayı anasız babasız bıraktı. Nicedir bir kez daha analığı tatmak isterim. Yüreğim bunun acısıyla nasıl kanar bilemezsin Sugay Hatun. İçini karartmayasın Hatun. Sen duanı edesin. Allah er ya da geç dualarına karşılık verecektir. Ne dersiniz Sugay Hatun? Almılı Hatun çocuklar için tabakhaneden deri kıyafetler ve çarıklar getirmiş. Neyi düşünmüşsün Allah Hatun? Deneyelim o vakit. Güzel oldu ha? Gündüz Alper'e yakışmaz ki. Sağ olasın Allah Hatun. Sağ ol Allah Hatun. Yeter ki çocuklar mutlu olsun Hayma Hatun. Osman'ı kucağıma almama müsaade var mı? Alın Hatun. Hangi boydansın? Nereden gelirsin? Toros dağlarından gelirim. Sürülerimi semirtmek ve satmak için Ertuğrul Bey'in bereketli topraklarına geldim. Oymağımla birlikte. Eyvallah. Hoş gelmişsin. Şimdi gidersin pazar kağıdına atını, salını, oymağını yazdırırsın. Sonra da ticaretine başlarsın. Haydi. Sağ olun beyim. Eyvallah. Kolay gelsin Ertuğrul Bey. Hoş gelmişsin Bülent Bey. Buyurasın. Eyvallah. Yeni gelenlerle mi konuşuyorsunuz? Öyle yapalım. Ertuğrul Bey, buraya gelen her obayı, her tüccara teftiş edersin buyurmuştu. Ben de onun dediği gibi teftiş eder. Birazdan yeni bir oba gelecek, onu teftiş edeceğim. Aralarından bayanın casusları olabilir. Avrat tıpkı Moğollar gibi atıyor değil. Adı da onların adına benzer zaten. Doğru der Ertuğrul Bey. Bu meselenin üstüne gitmemiz lazım. Ben de gidip Hamdula'yla adamlarına denetleyeceğim. Almaları adamlar mı? Almalı neden teftiş edersin Bülent Bey? Ertuğrul Bey'imiz onlara pazardan yer verdi. Lakin necilerdir, kimlerdir, nereden gelirler pek fazla teftiş etmedik. Tilkiler kuzu postuna bürünmüş Ertuğrul Bey. Herkes tehdit olabilir. Herkes. Eyvallah. Buradan Ferdi'ne indireceğiz. Karanlık çökmeden de kervansaraya varırız beyim.
sana. Çaldığında kara polat, öz kılıcın kertilmesin. Düşerken ala gönderin utanmasın. Ak bürçekli ananın yeri uçmak olsun. Allah'ın verdiği umudun kırılmasın. En sonunda arı imandan ayırmasın. Ak alnında 5 kelime dua kıldık, kabul olsun. Allah senden razı olsun kızım. Tez vakitte bize alıştın. Biz de sana. Ben de sizi anam yerine koydum. Sugay kızım. Anladın hele. Derdin, ahvalin nedir? Müsaade buyurursanız evladımı defnettiğimiz yere gitmek, hasret gidermek isterim. Tabii ki git kızım. Git. Evladınla hasret gider. Alpler de sana refakat ederler. Sağ olasın Hayma ana. Çok geç kalmam. Eğer vaktiyle Ögeday'a biat etseydin, Ögeday'a sultanının elçisi olup yakarışlarını götüreceğine, Tuna nehrine doğru birlikte at sürerdik Ertuğrul. Seyhun'la Ceyhun, Fırat'la Dicle'yi avuçlarımızın arasına aldığımız gibi Tuna'nın coşkun boyu bize dar gelir. Eğer Ögeday'a tabi olaydım, cihan üzerime yıkılırdı Noyan. Pusatımızı bir kuşanır, atımızı bir sürerdik. Gök kubbenin bile bize dar geldiğini görür. Ama bu kafayla gidersen, babasının kanına giren Toy Sultanı'nın peşinden ne soyun ne de oban rahat yüzü görmeyecek. Ne demek istersin Noyan? Sultanının yakarışlarına elçilik yapacağına, Ögeday Han'ın ordularının komutanı olurdun demek isterim. Etraflarını üç koldan saracağız. Hepsini tek tek kılıçtan geçireceğiz. Ama en önemli hedefimiz Noyan. Ne yapıp ne edip onu öldüreceğiz. Noyan buradan sağ çıkmayacak. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı efendim.
Sakın bir açık vermeyesiniz. Kolay gele Anlı Hatun. Sağ olasın Bülent Bey. Hoş gelmişsin. Hoş gördük. Maşallah. İşleri epey ilerletmişsiniz. Elimizden geldiğince hakkını vermeye çalışıyoruz. Bizden yana bir mesele yoktur inşallah. Yok yok müsterih olun. Yoktur. Ben bir tabakhaneyi göreyim dedim. Hem de size hal hatır sormak istedim. Nereden geldiniz? Buraya gelmeden evvel ne yapardınız? Hiç hasbihal edemedik. O vakit buyurasın. Ayranımızı içersin. Eyvallah. Nicedir önümüzde kartopu gibi çoğalıp uçuruma doğru yuvarlanırsınız Ertuğrul. Artık kaçacak yeriniz kalmadı. Uçurumun dibindesiniz. Devletiniz de, obalarınız da bize teslim olacak. Kanla teslim olacağınıza, yiğitçe, pusatlarınızla Ögeday'a tabi olmak, sizi köle değil, cihanın efendisi yapar. Bunu anlamaz mısınız? Can İmparatorluğu'nun da canı cehenneme. Soysuz köpek. İyice canınız telef oldu. Niye? Bir hiç uğru. Bir hiç uğruna değil uyan. Hür olmak için. Sen kendini hür mü sanırsın Abdurrahman'a? Öyle sabret. Tez vakitte ya kölemiz olacaksınız ya da öleceksiniz. Abdurrahman! Oya! Neredeydiniz buraya gelmeden evvel? Kayseri civarındaydık. Dağlarda avlanır, sonra derilerden mal yapıp pazarlara götürürdük. Kayseri. Kayseri'de ahiler vardır. Bütün dericiler bir koldur. Siz ahi değilsiniz. Nasıl dericilik yaptınız orada? Çok uzun kalmadı. Lakin oralarda tutunamayınca buraya geldik. Ertuğrul Bey'im sağ olsun. Sayesinde amca kazanmaktayız. Sağ olsun. Sen avcıydın değil mi? Avcıyım. Çocukluğumdan beri avlanırım. Ok atmada maharetliyimdir evvelallah. Belli. Kullandığın yaydan belli. Gövdesi uç ağacından. İki ucunda da koyun kemiği vardır. Sağlam bir kirişle normal bir yayın 2 katı menzilinde ok atar bu. Bir tüccardan satın almıştım. Bu yayda mahir olmak için küçüklükten beri kullanmak gerekir. Çünkü bu yay Moğol yayıdır.
Her tüccardan alır almaz maharetini göstermişsin. Helal olsun. Bu kadar asbiyal yeter. Kalede işler bekler. Size kolay gele. Sana kullandığın yayının okunu ortaya çıkarmayacaksın demedim. Burada kimse Moğol eşyası kullanmayacak demedim mi? Allah'ım o ya. Adam cin gibiydi. Nergin'in yayını görsen olur görmesen. Daha gelişinden şüpheliydi zaten. Fark etmedin mi? Ah! Doğru dersin Bergütay. Adam şüpheliydi. Şüphelerini kesinleştirmek için de buraya geldi. Biz de ona açık verdik. Şüphelerini yok etmek için ne yapacağız? Şüphelerini yok etmek için kendisini yok edeceğiz. Başka çaremiz yok. Git Gülalp'i öldür Mergen. Baba, oğul ve kutsal ruh bizimle olsun. Hadi. Saldırın! Kim vurdu benim nökerimi? Saldırın Kahraman Şövalyeleri! Hepsini kılıçtan geçirin! Komutan Romanos. Romanos mu? Hain göz beni. Yürü soysuzluk geçinler! Kanları yaslaşalım burayı! Hepsinin kafatasından nasıl şerbet içeceğiz!
soysuzlar. Bana etmediğiniz zulüm kalmadı. Balamı kendi ellerimle kara toprağa gömdüm. Bir daha sizin yanınıza geleceğime cehenneme gitmeyi yeğlerim. Bizden günah gitti.